Nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 14 Oktob. Bonswar e nou swet zot la byenveni. Nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten ozordi, Prezidan Ramkalawan in kondann lensidan kot bann dimoun dan transpor pe pran zanfan lekol par fors, in donn son reaksyon pandan interview ki'n fer ek li dan kad progranm ki SBC pe fer. Lazans Zesyon Salte, LWMA, i dir ki napa okenn prodwi kanmaron ki'n kit landfill dan prezans son lekip, swivan rapor ki serten sa bann prodwi ki ISPC ti'n zete ti pe ganny vann. Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, SFRSA, i fer listwar ozordi avek lapwentman son premye sef zofisye tenny dife, Madanm Tali Domingue. Touzour dan nouvel, Lakour Dapel i ekspekte rann son zizman Vandredi prosen, le 21 Oktob, lo si sa lord ki orizinalman ti'n donnen par en lakour Paris pour ki lakonpannyen konstriksyon Vijay i pey Eastern European Engineering Limited en pti pe plis ki 20 milyon ero konpansasyon, i en zizman ki zis e ki kapab ganny aplike isi Sesel. Nou al lo detay sa bilten aprezan. Prezidan Wavel Ramkalawan in kondann lensidan kot bann dimoun dan transpor pe pran zanfan lekol par fors. Dapre rapor ki pe sirkile, i annan omwen trwa lensidan e ki lapolis i koz lo enn sa lensidan ki ti arive kot lekol primer Plaisance, kot dimoun ti pran en garson 11 an e anmenn li ziska Cascade, kot la sa garson ti kapab sap sa dimoun. Tar apremidi, letan nou ti pe koz avek Prezidan pour en progranm ki SBC pe fer, nou ti demann li son reaksyon. Pour mwan, premyerman, mon soke. Mon soke ki pou dir dan sa moman, dimoun pe zwe avek nou zanfan. Zanfan i inosan, nou pa devret fer sa. Me dezyenmman, mon pe demann mwan, akoz zot pe fer sa? E dan tou le de ka, sa ka Cascade, kot zot in pran sa zanfan, sipoze pe rod larzan. E Perseverance osi tou, konmsi i al en pe dan sa bann direksyon. Nou pe fer bann lenvestigasyon apropriye, e se pour sa rezon ki lapolis in demande ki, konmsi dimoun pa tro azir dan en fason ki kapab enterfer avek zot lenvestigasyon. E mwan, mon osi demande ki lapolis i fer tou lenvestigasyon pour nou kapab pli byen konpran. Me selman, ou konnen, letan nou pe kondann sa, e mwan mon kondann li a 100%, parski nou bann zanfan i sipoze inosan, e sa bann lensidan i montre ki pou dir adilt ki pe atak nou bann zanfan. Eski i annan keksoz pour fer avek drog? Sa i enn bann premye keksoz ki'n vin dan mon lespri. Pe rod larzan avek zanfan. Be en zanfan pa sipoze annan larzan avek li. Eski zot ti pou fer sa zanfan kek ditor, ensidswit? E mon vreman trakase akoz sa eleman drog i kapab pran diferan laform. E mon pa pou ezite pour mon dir ki kekfwa sa bann kalite keksoz i annan en koneksyon pour fer avek drog. Sa ki mon ti ava demann tou bann paran, se pour zot pran zot prekosyon. E ankouraz bann zanfan, zot reste dan en kominote pour et ansanm. Konmsi ki bann zanfan pa izole. Parski souvandfwa, dan bann sirkonstans parey, zot pou vey en zanfan ki li tousel e zot pou atake. Me, ankor enn fwa, mon dir, kote nou pe ale? Mon menm antann ki pou dir en transpor ki pase aswar, ki pe tinted, ki pe fer bann ditor. E la, Marietta, mon ava dir ou en keksoz. Sa bann loperasyon ki nou pe fer lo drog, se pour nou sey met en lafen avek sa zafer drog. E la, sa bann nouvo ka, lapolis pa pou kapab fer sa travay li tousel. E se pour sa rezon ki letan gouvernman in pran sa desizyon pour anmenn sa lamannman pour fer li byen, pour met keksoz kareman dan nou Konstitisyon, kot militer i kapab asiste. Se pour fer sa bann loperasyon, pour kapab zot osi tou lo semen e pour partisipe, pour protez nou popilasyon. Mwan, sa ki mon enterese avek, se protez nou popilasyon, e la dan bann ka la, se protez nou zanfan. E alors, ankor enn fwa, mon bezwen dir for, mwan mon pou pran tou mezir posib pour ki nou zanfan i viv dan sekirite, dan trankilite, e ki zot ganny sa sans pour zot grandi dan zot linosans. E Prezidan Ramkalawan in rezet sa rimer ki pe propaze lo Facebook, konmkwa ki pe al anpes dimoun kontinyen fer vini bann prodwi lo sit web ki vann lenz e lezot keksoz Shein. I dir ki si sa i en sit web kot Seselwa i kapab aste keksoz a en pri meyer marse, i napa problenm avek. Me i demann Seselwa pour mazin lo zot depans, akoz i kapab annan en reperkisyon lo lekonomi pei. Premyerman, mon pa ni konnen kisisa Shein. E mon ti resevwar en text, en screenshot sorti kot mon garson ki pou dir, eski i vre ki Sesel pe al ban Shein? Kestyon ki mon ti demann li se, kisisa Shein? E mon pa war ki mannyer nou, konman en pei, nou kapab ban Shein. Mon pa ni konnen ki mannyer bann zafer i marse. E larepons se non. Mon napa nanryen dan ban Shein. Petet sa ki dimoun in kapab melanze. E dan Sesel konmela i annan en kantite konfizyon. Gouverner Labank Santral ti fer resorti ki ozordi nou dan en problenm kot deviz i konsernen. Lakantite deviz ki nou pe depanse, savedir ki nou pe eksporte, i bokou plis ki sa ki nou pe resevwar. E sa alor dan li menm i pou anmenn en serten problenm. Mwan mon krwar mon'n repet sa ki gouverner in dir, e i posib osi tou ki mon'n azoute ki pou dir Seselwa nou bezwen fer atansyon lo kwa ki nou enporte. Me spesifikman Shein, parey mon pe dir ou, mon pa ni ti konnen kwa sa. E si en site kot Seselwa i kapab aste lenz ki pli bon marse, aste bann lezot keksoz ki pli bon marse, mwan personnelman, mon napa okenn problenm avek sa. Parski letan nou tou nou vwayaze, nou ale, nou antre dan en laboutik, be nou fer shopping. E si nou kapab fer sa shopping online e i pou benefisye Seselwa, i byen. Me selman mon pou dir ek Seselwa, annou fer atansyon lo kwa ki nou pe depans nou larzan lo la, parski nou bezwen toultan pran kont lekonomi ki mannyer i balanse. Nou al lo en lot size aprezan, i annan lazans LWMA ki dir ki napa okenn prodwi kanmaron ki'n sorti lo landfill pour al andeor dan prezans son bann zofisye. Sa apre ki ti annan alegasyon konmkwa ki ti annan sa bann prodwi kanmaron ki ISPC ti'n zete, ki ti pe ganny vann e distribye en pe partou dan pei. Par kont, in dir ki in annan en lensidan kot en travayer ki ti'n ganny kontra pour zet sa bann prodwi ki ti pe esey sorti avek de trwa sa bann bwat e i ti ganny entersepte. Normalman, bann prodwi manze ki nepli bon pour konsonmen, i ganny zete dan en trou e apre kouver lo landfill. Lazans Zesyon Salte i dir ki sa menm prosedir ki ti ganny swiv pour sa bann prodwi kanmaron ki lakonpannyen ISPC in dir i ti pe vin zete akoz ti'n defrost e menm konmans dekonpoze. Me depi yer in annan serten mesaz lo medya sosyal konmkwa serten sa bann prodwi kanmaron ti pe ganny vann e distribye en pe partou dan pei. Zofisye landfill Irving Gopal i dir ki in annan en lensidan kot ti annan serten dimoun ki ti pe esey sorti avek de trwa sa bann bwat prodwi kanmaron, me sa dimoun ti ganny entersepte. Dan nou prezans napa okenn prodwi ki'n sorti lo landfill pour al andeor. Ok, i ti pe annan en lensidan, i ti annan en lensidan kot ti annan en travayer lo sa kontrakter, lo kote sa kontrakter ki'n ganny sa disposal, ki ti pe esey attempt pour li pran de trwa sa bwat, me nou ti'n ganny sans entersepte li, nou'n vwar li, e nou ti fer li rezet sa bann bwat dan sa trou laba, e li, aksyon in ganny pran kont li, in ganny en sanksyon. Kwa ki zot pe fer la pour anpese ki i ariv ankor? Nou'n fer tou nou prosedir parey i merit ganny fer, nou fer sir in ganny kouver, tou sa fer, me si sa in ariv andeor, i pa'n sorti par ler nou ti la anler nou prezans. Msye Gopal i dir ki menm si i touzour annan dimoun ki antre lo landfill, LWMA i sey son mye pour anpes sa arive. Landfill i en pe ouver ouver, E kanmenm nou sey kontrol par devan laba, nou sey met en lot par devan, be bann la i kapab fer tou par lo kote lakot la, kote delo sale, e landfill i en landrwa ki sitan gran, nou pa pe kapab war zot dan tou zwen pour zwen. Kot nou war zot, kot nou war bann main access area kot zot ti pe antre avan, sa nou'n fini met li anba kontrol, be zot toultan vwar en nouvo landrwa. Lotorite Lasante Piblik i dir ki son bann zofisye ti osi prezan ler sa bann prodwi ti pe ganny zete. Sa bann prodwi i Hoso Shrimps Raw three pack, PD Shrimps Raw e Hoso Scampi. Ansanm avek lakonpannyen ISPC, zot pe averti dimoun ki vreman danzere pour konsonm bann tel prodwi ki'n gate. Tali Domingue i vin premye sef zofisye tenny dife madanm kot Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, SFRSA. Manmzel Domingue, ki annan 25 an servis avek SFRSA, ti ganny promote bomaten pandan en seremoni istorik kot headquarters sa lazans Nouvo Port, ki ti osi asiste par Prezidan Ramkalawan, Vis Prezidan Ahmed Afif ek lezot minis. Msye Jones Madeleine, li, in ganny promote konman nouvo Depite Sef Zofisye sa lazans. Prezidan Ramkalawan in felisit le de nouvo dirizan SFRSA e dir ki zot promosyon i byen merite. Sete Minis pour Zafer Entern, Msye Errol Fonseka, ki ti donn Manmzel Tali Domingue sa nouvo grad pour promot li konman nouvo Sef Zofisye Servis Tenny Dife dan Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, SFRSA. Manmzel Domingue i annan 45 an e 25 an servis dan SFRSA depi ki sa lazans ti ankor Brigad Tenny Dife dan lapolis. I vin senkyenm Sef Zofisye sa lazans e le sel madanm, apre kat zonm ki'n dan sa pozisyon okour sa dernyen 46 an. Plizyer son bann predeseser, enkli premye pour pran sa pozisyon, Msye Pascal Payet, ti osi asiste sa seremoni, ki'n ganny dekrir konman istorik. SFO Domingue, li, in siksed Msye Albert Rose, ki'n dan sa pozisyon pour 45 an e ki ti pran son retret anviron 2 mwan pase. I am humbled and honored to be given the opportunity to continue to serve the fire service. In my years in service, I have looked upon it as a vocation and not as a job. And me and my colleagues in the service work for the betterment of others, and this makes us different than most working places in this country. Personally, I want to see the service flourish to become what it's meant to be, a beacon in fire safety and discipline, building on the good work, legacy of my predecessors, the past chief fire officers that have formed me throughout my 25 years in service. I am proud of the accomplishments of this service, and I look forward to working to further our vision and mission. While I have no doubt that this will be an incredibly challenging position, I ask that the staff bear with me through the transition as we aspire to be better, and I'm excited to work with the newly appointed deputy, Mr. Madeleine, and develop and enhance an organization that continues to deliver an exceptional service to our country. To my Lord and Savior, I ask for guidance, and to my family, I thank you for your continuing support. Pandan sa de dernyen mwan, sete Msye Felix Bachoo ki ti Sef Zofisye par enterim SFRSA e atraver en zes senbolik, i ti transmet paviyon sa lazans avek Manmzel Domingue konman en senbol pasasyon pouvwar. Swivan son promosyon, CFO Tali Domingue ti answit grad son nouvo depite, Msye Jones Madeleine, osi 45 an, ki li i annan 26 an servis e ki pandan bokou lannen in renonmen konman portparol SFRSA. Msye Bachoo li pe pran son retret boner a laz 61 an. I ti konmans travay a laz 18 an e i dir ki in toultan son swe pour li pran son retret boner. Having working alongside such courageous people, it was truly a blessing for me and the management. I really wish that you keep up the good work and indeed keep thinking ahead to the new next level. Minis pour Zafer Entern, Msye Errol Fonseka, ti annan bann mo lankourazman pour le de nouvo dirizan SFRSA. These two individuals truly embody the fire service and they have contributed a great deal to this agency. I know that as they work alongside each other as Chief Fire Officer and Deputy Chief Fire Officer in the coming years, they both continue to be excellent assets to our ministry. Sa ti osi le ka pour Prezidan Larepiblik, Msye Wavel Ramkalawan. Ozordi, ankor enn fwa, mon anvi remersye tou dimoun ki zwe en rol, e mon anvi swet nou Chief Fire Officer, premye fwa i arive dan nou listwar, pour montre ki pou dir Sesel i reste sa pei kot se pa lekel ki ou ete, lekel, si ou en madanm, si ou en zonm, ki ou kouler lapo, ki ou politik, ki ou larelizyon ki konte. Me se ou profesyonalizm, se baze lo merit. E alors, Chief Fire Officer, ou'n merite. E se pour sa rezon ki ozordi Sesel in onor ou, e Sesel i swet ou tou bonn sans pour diriz sa lorganizasyon tre enportan akote ou depite, Msye Madeleine, e byensir avek tou bann zofisye ki dan 25 an, petet zot ava pe take over from Miss Domingue. Mersi bokou, bonn sans, tou benediksyon e tou kouraz. Sa ti form parti lakey ki le de nouvo dirizan SFRSA ti resevwar. I pa en keksoz ki mon ti pe ekspekte, e i pa en keksoz osi ki mon ti pe aspire to. Mwan, mon toultan, konmsi parey mon dir manrmay, mon travay akoz mon kontan mon louvraz, mon travay, mon toultan kontan fire service depi ler mon'n antre. Mon ti antre vreman pa ti anvi vin en fireman, be selman apre ler ou'n antre, ou'n kontan louvraz. Pa ti pou napa en lot landrwa pour mwan apre sa. E mon'n toultan travay, fer mon mye pour fer fire service avanse. Pa vreman pour ganny sa pozisyon, zis mon travay. Fire service i annan de trwa issue, e mon priyorite se pour aranz nou bann prosedir, nou manpower osi. Se fer fason pour nou boost up nou manpower, nou lekipman osi, pour nou rearanz nou bann lekipman. Fire service i en zenn lazans, depi ler nou sorti anba lapolis, depi 2010. Me i annan serten keksoz ki nou devret amelyore, devlope. Nou annan nou strategic plan ki nou etale pour de trwa lannen, i annan keksoz ladan ki nou anvi akonpli. E enn sa bann keksoz, parmi sa bann keksoz, i en training school pour nou bann firemen, akoz nou pa le nou firemen i train lo scene. E pour le moman, sanmenm sa ki pe arive, nou le nou firemen i train dan en controlled environment, ki ler zot ariv lo scene, zot konnen ki zot pe fer, e zot pa pe met zot lekor an danze. E sa mon krwar i en priyorite, i en priyorite pour tou bann past CFOs, e kekfwa nou ava al o bout akonpli li. Letan mon ti antre fire service, mon ti ganny dir konmsi si mon pa ti a kontan join fire service, mon ti join fire service konman en louvraz, parey nenport ki louvraz. E selman apre ki mon'n la, mon'n kapab aprann e devlope. E an devlopman, mon'n vwar kot mon kapab, mon'n vwar mon progresyon dan sa servis. E i pa, pour dir zot fransman, i pa ti en keksoz ki mon ti pe ekspekte en zour arive. Mon pli o ki mon ti dir mon anvi arive se nivo enspekter dan servis, me ozordi mon vwar mwan konman Deputy Chief Fire Officer. Montre devosyon, mon lanvi, mon kouraz, determinasyon ki mon'n mete dan sa servis, e ozordi mon santi mwan emosyonnel dan en serten sans pour kapab ganny aksepte, pour ganny dedye sa, anver sa responsabilite ki mon annan la. SFRSA i annan trwa stasyon, son headquarters, enn Praslin ek enn La Digue, ek en soustasyon Anse Boileau. Byento i pou ganny ankor en nouvo stasyon Anse Royale. Sa lazans i anploy en pe plis ki 200 travayer, parmi anviron 15 madanm. Isi nou pa zanmen dir, wi madanm, nou tou nou firemen, nou tou nou travay pour lazans, pour fer lazans bouze. E parey kekfwa lezot landrwa travay i dir ou kekfwa i fer diskriminasyon. Zanmen mon'n santi sa diskriminasyon dan mon landrwa travay. Toultan mon'n pran mwan konman en fireman. Nou tou bann fiy ki'n antre, nou ti antre de nou, nou ti antre mwan avek Katrina, premye de fiy ki ti antre, nou toultan form parti en fanmir, fire service parey en fanmir. Nou tou nou la, nou tou nou travay pour kanmarad, ed kanmarad. CFO Domingue i dernyen dan en fanmir set zanfan avek en sel frer. Li menm li i annan trwa zanfan. Enn son gran ser, Mifa Denis, ti osi asiste sa seremoni. Ler ou get li mannyer i devoue ek son travay, i pa en sirpriz. In travay dir pour sa, and she's earned it. E mwan ek nou tou dan lakour, nou son bann ser, paran, we are all very proud of her. I en big achievement pour nou, pour li, pour nou fanmir. E nou dir felisitasyon Manmzel Domingue e Msye Madeleine. Nou kontinyen avek nouvel. Lakour Dapel i ekspekte rann son zizman Vandredi prosen, le 21 Oktob, lo si sa lord ki orizinalman ti'n donnen par en lakour Paris pour lakonpannyen konstriksyon Vijay pey Eastern European Engineering Limited, EEEL, en pti pe plis ki 20 milyon ero konpansasyon, i en zizman ki zis e ki kapab ganny aplike isi Sesel. Sa konpansasyon i an relasyon avek konstriksyon lotel Savoy Beau Vallon ki lakonpannyen Vijay ti'n ganny kontra pour fer. Sa i trwazyenm rapel ki Vijay i fer lo baz ki ti annan bokou iregilarite dan fason ki sa ka in ganny zize. Sa ki fer ki trwa ziz etranze in ganny apwente pour ziz sa rapel e met en lafen avek sa batay legal ki'n ale pandan plizyer lannen dan lakour Paris, Grann Bretagne e isi Sesel. Sa trwa ziz etranze, Winston Anderson, Carl Singh ek William Young, ki'n ganny apwente pour reekout sa ka, in ekout largiman toulede kote ozordi dan sa rapel anmennen par lakonpannyen konstriksyon Vijay lo sa zizman ki'n ordonnen ki i pey Eastern European Engineering Limited, EEL, en pti pe plis ki 20 milyon ero konpansasyon an relasyon avek proze konstriksyon lotel Savoy Beau Vallon ki Vijay ti'n ganny kontra pour fer. Avoka lakonpannyen konstriksyon Vijay ki'n fer sa rapel de nouvo, i dir ki ler Ziz Lakour Siprenm, Ellen Carolus, ti deside mentenir sa lord ki sa lakour Paris ti'n donnen e ki apre EEL ti anmenn devan en lakour Grann Bretagne pour li kapab ganny enplimante isi Sesel, Sesel pa ti ankor siny Konvansyon New York ki permet en zizman ki'n donnen aletranze kapab ganny aplike isi. Largiman avoka Bernard Georges e Leon Kushka i dir ki sa li menm i met an kestyon kredibilite sa zizman. E alor zot rapel i lo si sa zizman i enn ki zis e si i kapab ganny aplike isi. Zot dir ki sa zizman pa ti ni menm devret kapab ganny anrezistre isi. E osi dir ki sa lakour Grann Bretagne pa'n kestyonn merit sa lord ki sa lakour Paris ti'n donnen an premye lye. Lo son kote, avoka EEL ki pe demande ki sa zizman i ganny mentenir, i dir en zizman ki en lakour Grann Bretagne in donnen i kapab ganny enplimante Sesel, la i ti sit serten lalwa Britanik ki i dir i fer provizyon pour ki sa i kapab ganny aplike dan okenn pei Commonwealth e i osi aplikab anba lalwa Sesel edisyon 1971 e 2010. Msye Hoareau in dir ki lakour i devret get dan listwar sa ka dan son totalite, me pa zis sa laspe spesifik. Sa batay legal ant EEL e lakonpannyen konstriksyon Vijay ti konmanse letan EEL ti kas kontra lakonpannyen Vijay an dizan ki ti annan defo e retar avek louvraz. Dan dezyenm ka rapel pli boner sa lannen, lamazorite ziz ti pran sa desizyon pour ki sa ka i ganny reekoute par bann ziz etranze ki pa konn nanryen dan sa ka pour asir lenparsyalite. Zot ti dir ki sa i en pouvwar ki Lakour Dapel i egzerse pour remedye en lenzistis ki'n ganny fer akoz in annan iregilarite sibstansyel e fondamantal dan prosedir ki'n afekte zizman dan son totalite e fer ki ladministrasyon lazistis in ganny afekte dan sa ka partikilye. Zot ti dir ki Lakour i deside ki dan bann ka eksepsyonnel ki rar, i reekout zafer parey dan sa enn ka. E la, sa trwa ziz etranze i ekspekte rann zot zizman lo sa rapel Vandredi prosen, le 21 Oktob. Komite Lasirans Gouvernman dan Lasanble Nasyonal in ozordi vizit proze agroforestry Montagne Posée. Sa proze i enn ki Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman ti'n devret partaz 99 000 met kare later avek 10 envestiser pour bann proze agrikol. Sa proze pankor finalize. Minis ki responsab pour Lagrikiltir, Msye Flavien Joubert, in dir ki wi, zot in ganny retar pour sa proze akoz en mank arpanter dan pei. Chairman Komite Lasirans Gouvernman dan Lasanble Nasyonal i dir ki zot pou kontinyen fer swivi la ki minis in eksplike ki pe arive. Bann manm Komite Lasirans Gouvernman dan Lasanble Nasyonal, COGA, ti annan en pe kestyon pour Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman konsernan sa proze agroforestry. Sa proze i en lasirans 2021, i enn ki 10 kare later dan sa 99 000 met kare ti'n devret partaze avek 10 fermye ki'n pare pour fer diferan prodiksyon agrikol. Okour zot vizit ozordi, tyermenn sa komite, Sylvane Lemiel, i dir ki sa proze pa'n ganny onore. Par egzanp, bann ki pou vin fer prodiksyon dimyel, fri ek legim, e lezot kalite keksoz ankor dan sa landrwa. Me selman ozordi, letan nou'n arive, nou'n war ki sa project li menm pa'n ganny honored. So nou pou bezwen kontinyelman, nou as komite lasirans, annan sa swivi lo la. Par egzanp, Minis in dir nou ki by Desanm, i ti a'n kontan survey of sa 10 plot later in fini ganny fer. So, fir an mezir ki i konplet serten travay, par egzanp, sa 10 kare later i ganny surveyed, i re-anvoy en update pour nou. Sa vedir en lasirans ler i ganny donnen, until it's been honored, ou pou bezwen toultan sa minister, departman oubyen lazans kontinyelman pe anvoy bann updates pour nou, ziska ler nou dir be sa proze or sa lasirans in ganny honored prezan, la nou ferm li. Lentansyon sa proze agroforestry, sete ki Minister Lagrikiltir i annan en landrwa ki zot okipe zot menm e met bann plant ki kapab propaze e ki lezot dimoun i kapab gannyen. Avek fonksyon sa minister e depans ki atase avek, Minis Joubert i dir ki avek lakantite limitasyon ki zot annan, zot in vwar li meyer pour pran sa bann lespas, pas avek bann fermye ki ava kontinyen servi pour menm aktivite. Minis i dir ki la ki zot in ganny de arpanter ki pou vin diviz sa bann morso later, i krwar ki par Desanm sa lannen, zot pou'n kapab antre dan faz alokasyon. Sa apre ki zot in fini diskit proze avek sa bann fermye. I pa en pert akoz i annan bann, aktyelman i pou en keksoz ki nou pou ganny plis akoz ou pou annan bann prive ki aprezan sa i zot lokipasyon plentan, ki zot kapab pran sa aktivite e fer li fonksyonnen. E si en lot dimoun i le vin rod plant, si en lot dimoun i le vin ganny fri, etsetera, i kapab vini aste avek sa bann ki prodwi isi. E nou, nou lentansyon la, parey nou eksplik bann MNA, se pran sa kare later ki nou annan, koup li an 10 kare e allocate li avek bann dimoun ki le fer fri, ki le fer prodiksyon mous dimyel, ek bann aktivite ki annan pour fer avek prodiksyon bann prodwi agroforestry, par egzanp, juice, etsetera, etsetera. E nou deza fer bann demars dan lepase, me nou'n ganny en pe limitasyon akoz napa surveyor. Me resaman, apre de trwa semenn pase, nou'n ganny konfirmasyon ki nou kapab donn kontra de surveyor pour adres nou bann problenm priyorite later. E sa enn ka isi, i enn nou bann priyorite. E nou ekspekte ki nou surveyor pou mont lo site e avan Desanm nou pou'n fini ganny nou bann kare later pour nou kapab konmans al dan faz alokasyon. Minis Joubert i fer kler ki se bann fermye ki pou ganny sa bann morso later. I dir ki an prenan kont ki serten sa bann fermye i deza pe fer sa aktivite, me zot lespas i tro pti, oubyen sa ki zot pe fer pa ideal dan landrwa kot zot ete. Alor nou, ki nou ti a voudre vwar, se ki bann dimoun ki deza montre potansyel, nou annan en panel ki evalye zot, byensir, bann ki deza montre potansyel, donn zot sa sans pour zot agrandi, pour zot vreman kree en biznes e fer ki zot kapab vin en kontribiter dan lekonomi Sesel avek bann prodwi lokal. Eski zot pou aste sa bann bout later ouswa i pou en zafer pas bay? I parey nou annan sistenm aktyel kot dimoun i ganny en bay, i sinny en lease pour en peryod letan, e letan i ariv lafen sa lease, normalman si tou keksoz i mars byen, sa lease i ganny renouvle otomatikman. E sa lease, parey nou konnen, pour later lagrikiltir i ase rezonnab e i pa vin en gro kou pour sa dimoun konpare ki si i ti pou al lwe avek, par egzanp, en prive, etsetera. Alor nou ti a voudre ki nou donn zot later pli vit posib, i annan fasilite parey delo, e later laplipar i pros avek semen, zot kapab konmans zot aktivite e fer zot prodiksyon. Lo sa laferm, Minis i dir ki selman serten zannimo ki kapab ganny sonnyen. 24 fanmir in ganny lakle zot nouvo lakaz dan vilaz Zanblon, Cascade. Sa i obor kan PSSW, kot ex kan gard Petit Paris. Prezantasyon lakle ti fer apremidi dan en seremoni ki Prezidan Ramkalawan ek Vis Prezidan Afif ti asiste. Prezidan Ramkalawan ti osi devwal plak ansanm avek Minis pour Later Lakaz, Billy Rangasamy, pour ofisyelman ouver sa vilaz. Sa proze lakaz vilaz Zanblon, ki'n kout gouvernman 38.5 milyon roupi, i premye faz proze redevlopman lakaz dan sa landrwa. I ti konmanse an 2019 e konplete sa mwan. I tonm dan kad proze 24 lakaz dan 24 distrik. E nou pou annan en rapor pli detaye lo sa levennman dan en prosen bilten. Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, pe diriz en delegasyon kot 145yenm Lasanble Zeneral Linyon Enterparlmanter, IPU, ki terminen Kigali, Rwanda, demen. Dan delegasyon, i osi annan MNA Grand Anse Mahé, Waven William, ki osi Depite Chairman Komite Devlopman Soutenab IPU, e zofisye biro IPU dan Lasanble Nasyonal, Emma Didon. Bann size ki sa Lasanble Zeneral e bann komite pe diskite i enkli sanzman klima, labi drwa imen globalman, lademokrasi ek lape e sekirite. E se avek sa nouvel ki nou ariv a lafen bilten. Mersi pour ou ki'n swiv nouvel e bonswar.